Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv. Di dalam pengajian kita, di dalam Alkitab, kita melihat bahwa Yesus memang Tuhan dan dia juga memang manusia. He is truly God and also truly man, yang juga dipanggil sebagai hypostatic union. Nah, ini tidak bermaksud bahwa Yesus ialah 50% Tuhan dan juga 50% manusia. Bukan itu yang dimaksudkan. Kita benar-benar percaya bahwa Yesus sememangnya Tuhan dan dia juga sememangnya manusia. Nah, apa yang terjadi kalau kita hanya melihat Yesus sebagai Tuhan ataupun kalau kita hanya melihat dia sebagai manusia? Kenapa ini penting? Ini penting karena kalau kita hanya melihat Yesus sebagai Tuhan, maka dia tidak boleh mati di kayu salib bagi kita. Tapi kalau kita hanya melihat Yesus sebagai manusia dan bukan Tuhan, maka dia tidak boleh menjadi penyelamat bagi kita dan mati di kayu salib bagi semua dosa manusia yang mengimaninya. Ini penting karena ini melibatkan tentang kepercayaan kita bahwa Yesus ialah Tuhan dan juga juru selamat kita. Sebab itu kita harus percaya, dan apabila kita memperhatikan dan juga mengkaji Alkitab, kita juga mendapati bahwa Yesus memang benar Tuhan dan dia juga datang sebagai manusia. Dan semua ini salah satu sebab yang sangat-sangat penting, yaitu Yesus menjadi juru selamat kita, menjadi penebus kita, menjadi perintis penyelamatan kita. Nah, kita sudah pelajari dalam bab yang pertama, kita sudah melihat tentang keilahian Yesus Kristus yang telah dinyatakan kepada kita. Ianya sangat-sangat ketara sekali. Kita sudah melihat tentang kemuliaan, kedaulatan dan juga supremasi Yesus. Kita juga sudah melihat bagaimana Yesus jauh lebih besar daripada para malaikat. Dan oleh kerana Yesus jauh lebih besar daripada para malaikat dan keilahian Yesus Kristus itu telah dinyatakan kepada kita, dan Yesus telah menyampaikan mesej keselamatan yang sangat besar bagi kita, maka penulis ini memberi peringatan ataupun amaran yang pertama kepada kita supaya kita jangan hanyut daripada keselamatan yang kita telah perolehi melalui Yesus Kristus. Dan semua ini untuk menyatakan kepada kita tentang keilahian Yesus Kristus. Kalau kamu belum lagi menonton video-video yang lepas dalam siri pengajian surat Ibrani ini, saya sarankan kamu tonton. Kita juga sudah melihat bagaimana Yesus setara dengan Allah Bapa. Dia dipanggil sebagai Allah, God ataupun Theos ataupun Elohim, dan dia juga dipanggil sebagai Tuhan, Lord, Kyrios ataupun Adonai. Nah, mari kita meneruskan pengajian kita. Kita akan melihat daripada Ibrani bab yang kedua, ayat ke-5 hingga ayat yang ke-13. Dan saya menggunakan Alkitab versi Borneo, yaitu EVB. Kita akan melihat Yesus sebagai perintis kita. Yang pertama saya ingin ajak kita perhatikan ialah Yesus sebagai manusia. Dia ialah perintis kita. Kenapa Yesus harus datang sebagai manusia? Bagaimana kemanusiaan Yesus itu menjadi perintis bagi kita? Ayat yang kelima berkata begini, ini sambungan daripada petikan yang sebelum ini ya. Kalau kamu ingin tahu konteks dia, saya sarankan kamu tonton video yang lepas. Dia katakan dia telah meletakkan dunia akan datang yang kita perkatakan itu di bawah takluk para malaikat. Dia di sini menurut konteks merujuk kepada Allah dalam ayat yang keempat. Allah tidak meletakkan dunia akan datang. Apakah dimaksudkan dengan dunia yang akan datang? Itu bermaksud the world to come. Nah, tema tentang akan datang ini banyak diterangkan dalam surat Ibrani. Contohnya, mari saya bacakan daripada Ibrani bab yang ke-6 ayat yang ke-5 berkata begini. Kita yang telah merasakan kebaikan firman Allah dan kuasa zaman akan datang. So itu dikatakan eschatology, yaitu sesuatu yang dinyatakan untuk akan datang. Dunia akan datang, the world to come. Dan di sini kita melihat Allah tidak meletakkan dunia akan datang yang kita perkatakan itu di bawah takluk para malaikat. Di sini kita melihat negatif, yaitu dia tidak meletakkannya di bawah takluk para malaikat. Kenapa penulis Ibrani ini dia mengaitkan semula tentang para malaikat? Ini kerana kita sudah juga melihat latar belakang penulisan surat Ibrani ini. Menurut kepercayaan Qumran Community yang direkodkan dalam naskah-naskah Dead Sea Scroll yang dijumpai di Gua Qumran, kalau kamu berminat kamu boleh Google dekat Google dan kamu boleh dapat tentang apakah yang dimaksudkan dengan Dead Sea Scrolls ini yang dijumpai di Gua Qumran. Di sana ada kepercayaan bagi mereka ada dua Mesiah yang mereka tunggu.
Yang seorang ialah seorang Mesias raja, yang seorang lagi ialah Mesias imam. Dan Mesias imam ini dilihat lebih besar lagi di antara kedua-dua ini. Di antara Mesias raja, ada juga yang menambah Mesias nabi, tetapi dua ini yang sangat-sangat tinggi, ataupun dua jenis Mesias ini yang sangat-sangat ditunggukan oleh orang pada ketika itu. Bukan semua orang Yahudi, tetapi mereka yang dipanggil sebagai in the Qumran community ini. Tetapi mereka melihat imam besar, Mesias imam ini lebih besar lagi daripada Mesias raja, tetapi mereka kedua-duanya lebih rendah lagi daripada malaikat Mikael. Dan ini menunjukkan kepada kita bahwa bagaimana mereka juga sangat-sangat obses, bahwa mereka percaya bahwa yang akan menerajui ataupun yang akan menakluk dunia akan datang ialah para malaikat. Itu yang mereka percayai. Mereka percaya malaikatlah yang akan menakluki dan juga mewarisi dunia akan datang. Tetapi bagi penulis Ibrani ini, malah menurut penulisan Alkitab, sebab itu banyak naskah-naskah Dead Sea Scroll yang tidak dimasukkan di dalam kitab kita kerana ianya bercanggah dengan ajaran Alkitab secara keseluruhannya. Bagi penulis Ibrani, malah semua penulis Alkitab bukan para malaikat yang akan menakluk dunia akan datang, tetapi umat manusia yang akan menaluki dunia ini. Dan ini kepercayaan kita yang berpegang kepada Alkitab. Kalau kita pergi kepada Ibrani bab yang pertama ayat yang ke-14 berkata begini, bukankah semua malaikat itu roh-roh pelayan yang dihantar untuk melayani manusia yang akan mewarisi penyelamatan? Ini dalam bentuk soalan, tapi sebenarnya ini suatu kenyataan, yaitu manusia kita akan mewarisi penyelamatan, dan para malaikat yaitu roh-roh pelayanan ini mereka akan melayani kita di dalam kasih kurnia Tuhan. Jadi bukan para malaikat yang akan menakluki dunia akan datang, tetapi umat manusia. Nah, mari kita meneruskan pengajian kita daripada ayat ke-6 hingga ayat yang ke-8 ini. Tetapi terdapat seorang yang telah memberikan kesaksian di suatu tempat. Kemudian dia memetik daripada perjanjian lama, iaitu dalam Mazmur bab yang ke-22, apakah manusia maka engkau memberinya perhatian? Apakah anak manusia maka engkau memeliharanya? Engkau telah menjadikannya rendah sedikit daripada malaikat, engkau memahkotakannya dengan kemuliaan dan kehormatan, dan engkau meletakkan segala-galanya tertaluk di bawah kakinya. Dengan meletakkan segalanya tertaluk di bawah kakinya, Allah tidak meninggalkan suatu apapun di luar kekuasaannya. Tetapi sekarang kita masih belum melihat segala-galanya diletakkan di bawahnya. Jadi untuk membuktikan bahawa dunia akan datang ini sepatutnya berada di bawah takluk umat manusia, bukan para malaikat, penulis Ibrani ini memetik daripada Mazmur bab yang ke-8. Tadi saya cakap Mazmur bab yang ke-22. Tidak, Mazmur bab yang ke-8. LXX itu bermaksud Septuagint. Itu daripada Mazmur Daud. Dan ini satu lagi kesaksian yang Tuhan katakan Tuhan telah berkali-kali memberikan kita kesaksian. Dan kesaksian yang paling sahih, yaitu melalui kesaksian firman Allah, untuk membuktikan bahawa dunia yang akan datang itu akan di bawah takluk umat manusia. Penulis surat Ibrani ini memetik firman Allah dalam Mazmur bab yang ke-8 untuk membuktikan ianya sepatutnya berada di bawah takluk umat manusia. Nah, menurut konteks ini, bagi Daud, dia melihat anak manusia ini merujuk kepada umat manusia. Nah, dia kagum dengan Allah. Walaupun manusia dijadikan rendah sedikit daripada malaikat, manusia tetap unik dan juga diberi kuasa, authority dan juga dominion. Ini kita boleh perhatikan dalam Kejadian bab yang pertama, di mana manusia diciptakan oleh Tuhan dan dilihat bahawa Tuhan memberikan kita sepatutnya daripada awal memberi kuasa, authority dan juga dominion untuk kemuliaan Tuhan. Itu sepatutnya terjadi dan itu sepatutnya destinasi umat manusia. Kita sepatutnya menakluki dunia akan datang. Dan kita melihat salah satu lagi perkara yang bertentangan dengan ini, apabila kita melihat dalam firman, kita melihat bahawa umat manusia ada masalah, iaitu semua kita jatuh ke dalam dosa melalui Adam Hawa sampai pada masa sekarang. Jadi bagaimana umat manusia, bagaimana kita mendapat apa yang telah dinyatakan dalam Mazmur bab yang ke-8? Bagaimana kita boleh mendapat mahkota kemuliaan, kehormatan dan meletakkan segala-galanya di bawah kaki kita sebagai anak manusia? Bagaimana ini boleh terjadi? Kerana kita sepatutnya harus mati kerana dosa kita.
Tuhan tidak akan will not compromise. Kalau kita berdosa, kita harus dihukum karena dosa kita. Jadi ini masalah kita. Sepatutnya dunia akan datang, sepatutnya berada di takluk ataupun di bawah pimpinan ataupun kuasa dan otoriti dan dominion kita, umat manusia, tetapi kita telah jatuh ke dalam dosa. Dan dosa tidak sepatutnya, kalau kita berdosa, tidak mungkin kita akan mendapatkan mahkota, tidak mungkin kita akan mendapat kehormatan dan kemuliaan yang dinyatakan dalam Mazmur bab yang ke-8 ini. Oleh itu ada masalah bagi kita. Ini destinasi kita. Kita sepatutnya menakluk dunia akan datang, tetapi semua kita jatuh ke dalam dosa. Malah sepatutnya kita harus mati kerana dosa kita, bukan mendapatkan kemuliaan. Tetapi apabila kita melihat ayat yang ke-9, tetapi, saya suka ayat ini, tetapi dikatakan menunjukkan ada perubahan, ada jawaban, ada perbezaan sudah sekarang. Tetapi kita melihat Yesus yang dijadikan rendah sedikit daripada malaikat, dimahkotakan dengan kemuliaan dan kehormatan kerana telah menderita kematian, supaya dia dengan kasih kurnia Allah mengalami kematian untuk setiap manusia. Nah, sebab itu kita melihat bahawa Yesus harus datang sebagai manusia. Dan ini yang Yesus lakukan. Dan apabila Yesus datang sebagai manusia, of course, dia dijadikan rendah sedikit daripada malaikat. Nah, ini penting bagi penulis ini, anak manusia dalam Mazmur bab yang ke-8 itu ada dua maksudnya. Satu, merujuk kepada umat manusia, dan satu lagi merujuk kepada Yesus yang juga memanggil diri dia sebagai the Son of Man ataupun anak manusia. Istilah anak manusia ini banyak maksudnya, yang merujuk kepada hanya kemanusiaan Yesus, dan pada masa sama juga menunjukkan kemuliaan Yesus. Nah, lebih-lebih lagi kalau kamu rujuk dalam Daniel bab yang ke-7 ayat ke-13 hingga ayat yang ke-14. Nah, dikatakan Yesus menjadi manusia, oleh itu dia rendah sedikit, a little lower. Dalam terjemahan baru Indonesia berkata begini, untuk waktu yang singkat sedikit lebih rendah, a little while was made lower. Bukan selamanya, tetapi sementara Yesus menjadi manusia, datang kepada sebagai manusia, datang ke dunia, Yesus datang ke dunia dan menjadi manusia, oleh itu dia rendah sedikit daripada malaikat untuk sementara waktu. Apabila Yesus, Tuhan menjadi manusia, itu kita panggil sebagai inkarnasi. Kamu boleh rujuk dalam Yohanes bab yang pertama dan juga Filipi bab yang pertama. Dan oleh kerana Yesus ialah manusia, maka Yesus boleh menderita dan juga boleh mengalami kematian. Dan itulah yang kita perhatikan di dalam Injil. Yesus menderita, suffer, dan juga mengalami taste kematian sepenuhnya kerana dia menjadi manusia. Dan ini realiti kematian Yesus Kristus untuk menanggung dosa kita. Itu yang saya terangkan tadi kan daripada awal video ini, kenapa Yesus harus menjadi manusia dan kenapa dia juga harus dilihat sebagai ilahi sepenuhnya dan juga manusia sepenuhnya. Hanya apabila Yesus benar-benar manusia, benar-benar Tuhan, barulah dia boleh menjadi penebus dosa kita, semua kita, setiap manusia yang beriman kepadanya. Dikatakan untuk setiap manusia, yaitu umat manusia. Ayat setiap ini harus merujuk kepada mereka yang akan ataupun yang mengimani Yesus Kristus. Ingat, kita diselamatkan melalui kasih kurnia dengan melalui iman kepada Yesus Kristus. Jadi yang ada iman kepada Yesus Kristus itulah yang akan diselamatkannya ataupun akan Yesus menanggung dosa bagi kita yang percaya ataupun akan percaya kepadanya. Jadi ayat setiap umat manusia ini tidak merujuk universalis, tetapi kepada mereka yang akan percaya kepadanya ataupun mereka yang percaya kepadanya. Dosa kita, kalau kita lihat dalam Ibrani bab yang pertama ayat yang ketiga, dikatakan begini, setelah menghapuskan dosa kita melalui dirinya sendiri, dia duduk di sebelah kanan yang maha mulia yang bertakhta di syurga. Dan itu juga kita melihat bagaimana keilihan Yesus Kristus dilihat di sana, dan juga kemanusiaan Yesus Kristus. Hanya manusia saja yang boleh mati kan, tetapi pada masa sama juga hanya ilahi saja, Tuhan saja yang boleh duduk setara dengan Allah Bapa dan bertakhta di syurga. Nah, ini kita melihat kenapa salah satu sebab yang sangat besar Yesus datang ke dunia, kemanusiaan perintis kita. Nah, mari kita lihat misi dia, ini sangat senang. Ayat ke-10 berkata, Allah yang segala-galanya adalah untuknya dan segala-galanya dicipta olehnya, membawa beberapa ramai anaknya kepada kemuliaan. Memang wajarlah dia menjadikan perintis penyelamatan mereka itu sempurna melalui penderitaan.
untuknya, yaitu demi kemuliaan Allah, dan olehnya, maksudnya oleh karena kekuasaan Allah, dia menyelamatkan kita semuanya melalui kasih kurnia Tuhan kepada kemuliaan. Karena dosa kan kita harus mengalami kematian kekal, tetapi karena Yesus yang telah mati bagi dosa kita dan kita mengimani apa yang Yesus telah lakukan ini, kita mendapat kemuliaan ataupun hidup kekal. Daripada kematian kekal, kita mendapat kemuliaan. Daripada kematian kekal, kita mendapat hidup kekal. Dan kita beroleh kemuliaan melalui Yesus Kristus, yaitu perintis dan juga penyelamat kita. Apa yang dimaksudkan dengan perintis? Yaitu penyelamatan. Perintis penyelamatan dalam Alkitab versi Bonyo. Setengah terjemahan juga mengatakan tentang keselamatan kita. Ini bermaksud, perintis ini bermaksud founder, author, originator, leader, ruler, head, or captain, or commander. Ini sinonim dengan ayat sumber. Maksudnya Yesus menjadi sumber penyelamatan kita, menjadi founder penyelamatan kita, menjadi perintis penyelamatan kita, menjadi perintis jalan ataupun membuat jalan dahulu untuk kita. Sebagian orang yang apabila masuk ke hutan, ada seorang akan berada di hadapan dan dia akan memotong lalang-lalang itu supaya kita boleh melalui jalan itu. Tapi dia datang dahulu. Dia yang akan mendahului kita dahulu. Dia menjadi pelopor, perintis penyelamatan kita. Dan dengan itu, dia dijadikan sempurna melalui penderitaannya. Nah, ayat sempurna ini tidak bermaksud Yesus dijadikan sempurna, maksudnya, tapi ini tidak bermaksud Yesus sebelum ini tidak sempurna, tapi sekarang disempurnakan. Bukan tentang sifat ataupun Yesus dari segi moral, karena kita tahu bahwa Yesus ialah ilahi, Yesus ialah Tuhan, Yesus is already perfect. Tapi apa yang dikatakan sempurna melalui penderitaan ini, yaitu completion ataupun kelengkapan, disempurnakan. The mission itu telah disempurnakan. Sebab itu kita melihat misi perintis kita telah disempurnakan, lengkap ataupun selesai menurut kehendak Allah, yaitu melalui apa? Melalui penderitaannya. Dan itu merujuk kepada kematian Yesus Kristus. Nah, sekali lagi kita melihat kedua sifat Yesus. Yesus ialah ilahi dan Yesus ialah manusia. Dan dia boleh menjadi perintis kepada penyelamatan, dan dia juga boleh mati di kayu salib bagi semua dosa kita, semua yang akan mengimaninya. Dan pada masa sama, oleh kerana dia manusia, dia akan melakukan semua ini melalui penderitaannya, yaitu kematiannya di kayu salib. Dan itu misi perintis kita. Dan mari kita lihat bagian yang ketiga, yaitu kejayaannya. Apa yang dia telah lakukan kepada kita. Dikatakan dia yang menyucikan dan mereka yang disucikan adalah satu asalnya. Oleh itu dia tidak malu memanggil mereka saudara-saudara. Dia berkata, aku akan isytiharkan namamu kepada saudara-saudaraku di tengah-tengah perhimpunan. Aku akan menyanyikan pujian untukmu. Dan juga aku akan meletakkan kepercayaanku kepadanya. Seterusnya, lihatlah. Ini aku dan anak-anak yang telah diberikan Allah kepadaku. Wow, itu juga menjadikan dia menyamakan diri dia dengan Allah. Apa saja milik Allah, milik Yesus, karena Yesus ilahi. Nah, mari kita lihat di sini. Dikatakan kita disucikan oleh apa? Oleh darah Yesus Kristus. Dan itu yang kita akan perhatikan berkali-kali. Sekali untuk selama-lamanya. Sekali untuk selama-lamanya. Itu yang diulang dalam Ibrani bab yang ke-10 dan juga bab yang ke-13. Malah dalam Ibrani secara keseluruhan, bagaimana Yesus telah menyucikan kita dengan darahnya yang suci, yaitu mati di kayu salib bagi kita. Sekali untuk selama-lamanya. Tidak perlu 2-3 kali, sekali untuk selama-lamanya. Dan kita telah disucikan oleh darah Yesus, dan dalamnya dan melalui Yesus Kristus kita bersatu dengannya. Oleh itu kita boleh memanggil dia sebagai saudara, dan Yesus boleh memanggil kita sebagai saudaranya. Sebab itu dikatakan yang menyucikan dan yang disucikan adalah satu asalnya. We become one in Christ, kerana apa yang telah Yesus lakukan kepada kita. Dan dia memanggil kita saudara-saudara, brothers, ataupun dalam konteks ini sebetulnya brothers and sisters, kerana dia menjadi manusia dan kerana dia ialah perintis ataupun pelopor kita melalui kematian dan juga kebangkitan Yesus Kristus. Wow, hubungan Yesus dengan para muridnya juga memberikan gambaran kepada kita. Yesus memanggil para muridnya yang ke-12 itu sebagai my brothers, dan itu sangat-sangat penting bagi kita.
dalam Yesus Kristus kita boleh memanggil Yesus sebagai saudara kita. Semua ini kerana apa yang Yesus telah lakukan, kejayaan yang Yesus telah lakukan di kayu salib. Nah, bagi wakil manusia, kan tadi kan Yesus ialah wakil manusia. Dalam Mazmur bab yang ke-8, anak manusia dijadikan sedikit lebih rendah lagi. Itu sepatutnya kita, tetapi sekarang ada seorang lagi anak manusia yang benar-benar dijadikan rendah daripada malaikat, tetapi mendapat semua yang dinyatakan dalam Mazmur bab yang ke-8. Jadi Yesus sebagai wakil umat manusia, dia memuji Allah. Di dalam Yesus kita memuji Allah. Kerana Yesus memuji Allah, kalau kita di dalam Yesus, kita juga memuji Allah melalui Yesus Kristus. Itu yang dipetik dalam ayat yang ke-12, yaitu dalam Mazmur bab yang ke-22. Dan dalam kemanusiaan Yesus Kristus, dia telah meletakkan kepercayaannya kepada Allah. Begitu juga dalam ayat ke-13 dipetik daripada Yesaya bab yang ke-12. Di dalam Yesus Kristus, apabila Yesus meletakkan kepercayaannya kepada Allah, kita juga meletakkan kepercayaan kita kepada Allah melalui Yesus Kristus. Dan kerana Yesus adalah anak manusia, maka Yesus ditinggikan oleh Allah. Lihat, ini aku dan anak-anak yang telah diberikan Allah kepadaku. Ini kita perhatikan, apa saja milik Allah itu milik Yesus Kristus. Dan di sini kita melihat kejayaan bagaimana Allah meninggikannya. Dan kita sudah tahu Yesus setara dengan Allah Bapa. Dan ini dipetik daripada Yesaya bab yang ke-8. Dan ini kejayaan Yesus Kristus. Kalau saya ingin simpulkan, saya simpulkannya begini. This is truly amazing. Ini sepatutnya destinasi umat manusia, sepatutnya kita miliki. Kita akan mewarisi penyelamatan dan kita akan memiliki dan juga menaluki dunia akan datang seperti yang dinyatakan dalam Mazmur bab yang ke-8. Itu sepatutnya destinasi kita sebagai umat manusia, sebagai penakluk, sebagai mereka yang akan mewarisi penyelamatan. Itu sepatutnya yang dinyatakan dalam Mazmur bab yang ke-8. Itu menyatakan tentang umat manusia. Tetapi kita ada masalah, saya katakan tadi kan, kita sebagai umat manusia kerana dosa kita seharusnya mati. Kita tidak ada mahkota, tetapi kita menjadi hamba dosa. Kita tiada kemuliaan, tetapi hidup dalam kegelapan. Kita tiada kehormatan, tetapi telah direndahkan. Kita tidak menakluk, tetapi sebenarnya kita ditakluki oleh musuh, oleh dosa, oleh roh jahat, oleh iblis. Kita tidak suci. Kita dipanggil sebagai kategori. Ada dua kategori saja dalam Alkitab. Sama ada kita anak-anak Allah ataupun kita anak-anak iblis. Kalau kita bukan anak-anak Allah, maka kita anak-anak iblis. Dan kita padahal pada mulanya ialah musuh-musuh Allah, seteru dengan Allah. We are the enemies of God. Ada dua saja. Either you are friends of God or you are on God's side, ataupun kita musuh Allah. Dan itu yang kerana dosa, ini ialah destinasi umat manusia. Maksud saya, ini ialah apa yang terjadi kepada umat manusia. Kita tidak boleh mencapai destinasi kita yang sepatutnya, mewarisi penyelamatan, memiliki dan menaluki dunia akan datang. Tetapi, wah saya suka ayat tetapi tadi kan, tetapi dan juga umat manusia sepatutnya mendapatkan kematian. Tetapi dengan kasih kurnia Allah, by the grace of God, melalui Yesus Kristus, perintis pelopor iman kita. Yesus menderita dan mati bagi kita. Melalui Yesus Allah memahkotakan kita. Melalui Yesus Allah memuliakan kita. Melalui Yesus Allah meninggikan kita. Melalui Yesus kita dapat mewarisi dunia akan datang. Dan kita disucikan olehnya. Dan kita tidak lagi dipanggil sebagai anak-anak iblis, tetapi anak-anak Allah ataupun anak-anak Kristus. Dan juga kita bukan lagi musuh-musuh Allah, tetapi dipanggil sebagai saudara-saudara Yesus, saudara-saudaranya. Dan semua ini kerana kasih kurnia Allah, Yesus sebagai perintis penyelamatan kita. Daripada kematian, melalui iman kepada Yesus Kristus, kita mendapat kemuliaan. Dan dengan itu, kita kembali semula kepada Mazmur bab yang ke-8. Maka kita boleh pergi balik kepada destinasi umat manusia yang sebenarnya, yaitu kita boleh mewarisi penyelamatan, memiliki dan menaluki dunia akan datang. Semuanya kerana kasih kurnia Allah di dalam Yesus Kristus dan kerana iman kepada Yesus Kristus, perintis pelopor penyelamatan kita. Mari saya tutup di sini. This is so amazing. Saya rasa saya boleh sambung ni berjam-jam. Let me just close dengan petikan daripada C.S. Lewis. Dia berkata begini, the Son of God became a man so he could enable men to become sons of God. Melalui Yesus Kristus, anak Allah, dan melalui iman kita kepada anak Allah, kita beroleh destinasi umat manusia itu tadi dalam Mazmur bab yang ke-8. And because of the Son of God, we can become the sons of God. Kita boleh menjadi anak-anak
Allah melalui Yesus Kristus. Wow. Sehingga jumpa lagi dalam episode ataupun video yang akan datang. Terus membaca daripada surat Ibrani. Shalom.